Beşalma küüyünün Sedef folklor kolektivindä var 20-dän zeedä oyun hem türkü, angıları baalı gagauzların düün adetlerinnän. Bu incä zanaat yaratmaların taa çoyunu onnar babularından, dädularından, ana-bobalarından üürenip, büün dä ilerlederlär. Benim bobam çalardı kemençäylän. Yapardı te pazar için kendinä repetitsiya, beni dä alardı yanına da oynardım. Yandakı adam, ani benim yanımda, Vazip, o da te davulu düvärdi. Da bän onu yavaş-yavaş üürendim, da açan te deerdi, gidecän bir fenţeyä sän, sän kemençeci kızı, sän lääzım gösteräsin primer. Da tölä bän onu üürendim, orada da oynardım sora insannarlan. Valentina Kapaklı gagauz halk oyunnarını taa küçüktän sevärmiş. Uroklar aralıında toplayıp kızları yanına horu yaparmış. Açan biz bu oyunnarı oynardık, seslän dä çalardık. Dmitriy Nikolaeviç o zaman işlärdi uçitelä bizdä şkolada. Te onnarın uçitelleriydi o. Da eli o bizi ölä koydu bu yola da biz dä çıkardık peremena da çalardık, oynardık. Diil çoktan kolektivin azalarının sayısı zeedelendi. Taa birkaç karı halk türkülerinnän hem oyunnarınnan meraklanmaa başladılar. Başküülüyüm, ama uje 43 yıl burada evliyim. Ama ne kaç kerä burayı vıstupat etmää, bän postoyanno onnarı prямо aplodismentami pek beenärdim. Pek. Deerdim, nu, gireyim onnarın arasına da çalayım bän dä, oynayım bän dä. Pek beenärdim. Bän bu kolektivi pek beendim. Beni çaardılar, bir kerä oldu Maslenitsa. Da çaardılar beni orayı. Da orada beni giidirdi. Bu insannar, bunnar hepsi oradaydılar, giidirdilär. Beni çaldık orada, oynadık, hepsicini pek beendim. Açan bir televizorda gider, benim kocam deer, ya gel, mançı, kak onnar çalêr. Pek beenerim, nasıl çalêrlar, вообще kolektiv pek daje islää. Sedef folklor kolektivini büün bilerlär aşırı devletlerdä dä. Onnar büük gururluklan temsil ederlär gagauz halkını halklararası konkurslarda hem festivallerdä. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.